Nos ta bay tin un torneo internacional 5 contra 5 cu lo tuma lugar na Pos Chiquito, na veld di Unistars. E evento ta cuminsa dia 28 di augustus y ta termina dia 30 di augustus. Dia 28 nos ta cuminsa 6 ora tardi cu wega mucha, 7 or nos tin apertura. Despues di apertura nos ta bay tin e prome wega di professional cual ta Sporting di Aruba contra Tic Tac Strak Strak di Corsou. Djei nos ta sigui un pasa cu tur e weganan cual ta di comercial, veterano, bay te 19:45 nai, esey ta djabierne. Djasabra nos ta cuminsa 3 or dja tardi cu wega mucha te cu 6 or dja tardi. Despues 6 or dja tardi nos tin wega veterano, profesional, veterano, comercial te cu diesun or i mei djanochi. Djadomingo nos tin e semifinalnan cu final cual ta cuminsa 2 or dja tardi, final di muchanan. 4 or nos tin final di veterano, sigui bay nos tin wega amistoso tambe di Tele Aruba contra Power FM, esey ta un revancha di 3 aña pasa. Despues e ora nos ta sigui cu final di comercial y despues e final di professional. Ta bay tin banda djadomingo entre di 4 or djatardi pa 8 or di medianochi. Tur dia ta bay tin DJ Anthony, MC Oz y tambe Rainber Baker ta nara e weganan. Nos ta invita pueblo di Aruba completo bin apoya nos talentonan pasobra bo mester sa si nos no apoya nan ta ken lo apoya nan. Nos a tende di hopi tempo e eventonan aki, e organisacion aki cu ta ta traha e e campeonatonan aki di zal. Anto e ultimo par di aña no tin esey mas, no ta tine. Ora mi a tende cu obispo ta interesa pa bini bek cu nele, mi di, ey, ban jump aden. Nos a keda bay back and forth, pero nos a logra. Awe nos tin e press conference, anto nos ta mas cu contento pa por forma parti di dje. Di mes nos ta bay tin nos liñanan di balashi den, nos ta bay tin chel, balashi y mango. Mirando cu esaki tambe lo ta un torneo cu tin mucha ta participando den, nos tin nos malta, nos Coca-Cola, tur nos productonan cu ta tambe por disfruta pa hende di menor di edad. Nos ta hopi excited pa wak con esaki ta bira. Nos ta bai tin torneo dia 28 te cu 30 di augustus. Anto pra Teo tur cos tur cos ta ganando bon. Nos ta cla cla pa host host tur e weganan. Y mi ta tambe mi kier bisa nos ta hopi agradecido na Balashi pa yuda nos e koe bebenan pa e torneo y tambe tambe nos ta hopi agradeci na SV Unistars pa yuda nos pa duna nos e bel pa nos por organisa e torneo aki. Nan a yuda nos ègt hopi y tambe nos ta agradecido na J's Car Rental tur e tur e teamnan ku ta bin di afó a nan ta a nan ta bai haya auto sponsor di J's Car Rental y nan nos ta hopi agradecido nan pa nan pa yuda nos ku esei. Y tambe nos ta agradecido pa compra cu ta yuda nos cu e combestibelnan pa e cushina.